Ngaˬ ve awˬ to lehˬ, oˇ htaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ ve awˬ ciˍ g'awˬ te leh, miˇ yaˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ ha pa kaꞈ maˇ caˆ daꞈ a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ ga caiˇ ve hk'e le nyiˇ shehˆ ha pa kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ daꞈ-e ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ, k'awꞈ g'a k'o teˇ geh chehˇ ve, g'awˬ naˬ laˇ ve, naˬ ve, suh la te te yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ chi oˇ teˇ hkui htaˇ chi lawˇ kiˍ yaˇ sheˍ leh, naˬ jaˇ leh, to bon geh mawˇ paˍ geh ca cuˇ ve kaꞈ, yehˬ hkuiˉ daw teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˇ ve teˇ, yehˬ hkuiˉ daw duˇ te a ve kaꞈ, yehˬ hkuiˉ daw teˇ hpaˍ kaꞈ duˇ leh tawˆ chiˆ ve k'oˆ ve a, te tawˆ chiˆ a leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ na, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ na. Te leh, 23 hk'awꞈ, awˇ ha pa htaˇ ngaˬ mvuhˇ ma tcuh, ngaˬ awˬ to chi awˬ ngaˬ mvuhˇ ma chi awˬ k'ai kaꞈ maˇ puiˉ la yoˬ k'oˆ ma, hkuˇ suhˍ k'ai kaꞈ miˇ chaw kaꞈ maˇ puˍ piˇ-oˬ ve yoˬ. Te leh, awˬ yiˇ ca taˆ e k'oˆ leh, oˇ mvuhˇ de-oˬ ve shaˍ ca poˇ leh, caˬ naˆ k'ehˉ k'oˆ paˍ laˬ leh ca k'oˆ la ve k'oˆ ma. Awˬ yiˇ taˆ gaˇ k'o, nawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ a ve, ponˬ gaˇ k'o, a mvuhˇ de lo suhˍ k'ai laˇ hk'e k'oˆ leh, te leh ngaˬ awˬ hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, taˇ suhˍ k'ai, taˇ k'ai. Nawˬ hk'e a naˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai leh naˬ a laˇ k'o, maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, suhˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ k'o, haˍ kaꞈ haˍ jaˇ leh shaˍ kehˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh suhˍ hk'awꞈ a kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hkawˇ maˇ na hk'e te g'awˬ k'ai leh, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca jehˇ leh, daꞈ e laˇ-oˬ, yawˇ leh k'awꞈ daꞈ e laˇ leh k'awꞈ la-oˬ, teˇ ha pa chehˇ biˇ a leh, awˬ shehˍ ma kaꞈ chu piꞈ te laˇ leh k'awꞈ la ve. Teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ zuhˆ naˍ laˇ ve, yawˇ k'awꞈ leh g'awˬ naˍ ve teˇ suhˉ hk'e chi awˬ kaꞈ maˇ caˇ gaˬ, fiˍ kaꞈ dawˬ maˇ g'a. Te leh chi teˇ aˉ chi awˬ, aˉ piˇ k'oˆ k'oˆ piˇ k'oˆ ma bon lawˬ aꞈ k'oˆ piˇ ve. Te leh yawˇ meh tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ k'oˆ ma, k'awꞈ tu nyaˉ leh k'awꞈ zuhꞈ e laˇ ve. Te leh, ngaˬ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ve, ngaˬ mvuhˇ ma chi ngaˬ oˉ k'oˍ aꞈ taˍ leh bon lawˬ a laˇ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ceˇ yaꞈ la leh, ngaˬ mvuhˇ ma leh ngaˬ leh awˬ kaˍ lehˉ lo huˉ a leh, a lo k'ehˇ shiˍ te leh ha lehˬ suh shiˍ te laꞈ sheh hk'e te tsuhˇ taˍ leh, bon lawˬ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ma. Te leh, hehꞈ yaˇ paˍ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, yawˇ haˍ pi k'ehˆ, yawˇ haˍ pi saꞈ ve tsuhˇ k'ehˆ leh pehꞈ laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ oˇ teˇ hkui htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ yaˇ fiˍ kaꞈ maˇ ca jehˇ shiˍ, fiˍ dawˬ jaˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ, hehꞈ yaˇ paˍ hk'e k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ve haˍ pi k'ehˆ leh ngaˬ peꞈ laˇ hk'e te yuˬ a ve chi, a tcuhˉ maˇ g'aꞈ mi daꞈ k'oˆ ma. Yawˇ meh hpfuhˇ teuˬ e co mvuhˇ naw ma hawˉ taˆ e g'a mawˬ ve. Oˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ, yawˇ aꞈ yuˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le awˬ paˇ chehˇ a ve law tehꞈ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ, teˇ pawˆ lehˬ ca jehˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 23 hk'awꞈ hk'awꞈ a pa 20 nyi htaˇ Yeˍsuˆ aꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ e laˇ ve hk'e te ngaˬ kaꞈ a mvuhˇ de awˬ iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ leh nyi oˇ hk'e te haꞈ yuˬ e laˇ k'awꞈ la ve chi, naˬ ve awˬ g'aˇ tiˉ g'awˬ nuˇ laˇ ve, naˆ tsuhˇ juˆ kaꞈ maˇ na, naˆ tsuhˇ suhˍ caˇ kaꞈ maˇ na, mawˇ geh co shaꞈ shiˉ yuˬ k'ai, naˆ tsuhˇ yuˬ caˇ hk'aˬ hk'e te juˆ kaꞈ maˇ na laˇ-oˬ ve hk'e te leh, mvuhˇ de ve saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ tiˉ nuˇ laˇ ve, naˬ jaˇ e kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ ceh nuˇ laˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ, bon a tcuhˉ lawˬ a laꞈ k'oˆ piˇ leh laˬ leh yawˇ hui kaꞈ kaꞈ hpoˆ haˉ leh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o g'aˆ kuˬ a laˇ leh, ngaˬ oˇ paˇ laꞈ leh le, hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hk'aw laꞈ leh, mvuhˇ shawˉ naꞈ g'aˆ kuˬ a awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'oˆ ma chaw hpaˍ kaꞈ k'oˆ, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, yaˇ paˍ Yaˍkoˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma awˬ hkawˇ kaꞈ, nawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ ve awˬ ceuˬ te a htaˇ, nawˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, Yawˇ ve awˬ lawn daꞈ ve shaˉ hkiˉ teˇ hpaˍ hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ hk'aˬ ma ga laˇ leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ naˬ ve suh teˇ caꞈ naꞈ gaˬ ve kaꞈ, yawˇ ga laˇ leh a shaꞈ teꞈ a ve, daꞈ jaˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehˇ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a-oˬ ve, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o lehˬ, ha lehˬ ha k'a chaw yaˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ kuiˬ suhˍ la ve, nawˬ ve awˬ to chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te leh chaw yaˇ piˍ pa tuˬ ve tcuh hk'a leh te maˍ piˇ-oˆ hk'e k'oˆ g'a ve g'a suhˍ ve k'oˆ ma. Te leh, ngaˬ g'aꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le g'aꞈ chi hk'e te na yuˬ leh hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te cawˬ ve, g'awˇ lawˉ htaˇ chi hk'e ngaˬ ve awˬ to chi oˇ hk'e te naˬ peuˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh ngaˬ zuhꞈ chehˇ-a htaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw, yaˇ paˍ haꞈ tuꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, to leh bon lawˬ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh tsuhˇ taiˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te-a paˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma yaꞈ miˉ hpaw leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a tcuhˉ tcuhˉ te leh daꞈ ve maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'e le k'ai ve law k'ai ve leh, te leh nehˇ maˇ naˆ k'ai kuiˬ chi kaꞈ shiˉ tawˍ te leh, awˬ jaˇ paˉ awˬ kuˬ a ve kaꞈ shiˉ ba te leh, mvuhˇ nyi ha pa maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ma. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ca tehˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ daꞈ jaˇ te teˇ k'oˆ kuiˬ shiˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh g'aˇ mvuhˇ hpiꞈ chi hk'e iˉ te tsuhˇ taˆ leh, k'oˆ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, G'uiˬsha k'aw jaw hkuiˉ peuˬ lo hk'aˇ leh liꞈ hkawˇ g'aꞈ g'a k'a ve cawˬ ve ngaˬ kaꞈ peuˬ leh, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'oꞈ e k'o hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pun te ve hkeuꞈ jaˇ ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ-oˬ. Aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ meh hk'e ce ha lehˬ ve hk'e ce pehˬ-oˬ ve chehˇ sha ve, hk'e k'oˆ piˇ ve k'o ma. Yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ chi ma ma cawˬ ve nawˬ maˇ ha k'aˉ ve laˬ. Nawˬ k'oꞈ e leh coˇ ve shaˉ hkiˉ ca hkanˍ maˍ piˇ. Venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon nawˬ shaˉ hkiˉ ca hkanˍ maˍ piˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o ma. Hk'e hk'e k'oˆ laˇ leh hkui sheh tsuhˇ taˆ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, cawˬ zuhꞈ hpui hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve. Te leh k'awꞈ peuˬ leh k'awꞈ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ kaˍ lehˉ chi chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ kaˬ cawˬ ve, hpfuhˇ leh tawˍ-e te leh, k'ai jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'e le k'ai ve oˇ ve kaꞈ, k'ai jaˇ ve ce teˇ k'oˆ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi ha pa maˇ mawˬ k'oˆ ma te yaꞈ k'aw loꞈ e kuiˬ aꞈ chi, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve uiˍ jaˇ. Awˬ k'aˉ lonˉ kaꞈ chu chu tawˍ tawˍ te leh, awˬ cehˬ k'o hk'e hpaˇ leuˬ cehˬ aꞈ shuˍ-a k'oˆ pehˇ k'o, awˬ hpaꞈ chi awˬ nehˬ k'oˆ hpaꞈ shuˍ-a k'oˆ ma, oˇ hk'e le g'a mawˬ ve. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw chaw chehˇ-a ve chi, ngaˬ ngaˬ leh te chehˇ-a ve maˇ heˆ, chehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ kaꞈ, oˇ ve aꞈ k'awꞈ peuˬ taˉ leh, teˇ pawˆ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te g'a, lawˇ kiˍ yaˇ chi ma maˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw heh kaꞈ ca te caˇ maˇ hpehꞈ ve, awˬ ti oˇ teˇ maˬ chi ngaˬ heh ca te ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ heh ca te leh, hawˉ kuiˬ tsuhˇ k'ai ve, hawˉ kuiˬ tsuhˇ k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ suhˆ cehˬ teˇ maˬ cawˬ-a laˇ k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ miˇ ngaˬ hk'aˇ suh hawˉ kuiˬ tsuhˇ la leh, suhˆ cehˬ oˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ suhˆ cehˬ coˇ ve htu leh coˇ keu-a k'o, hawˉ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ ve daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve k'o ma, oˇ hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'ai leh oˇ kaꞈ gaˬ teˇ hkui, miˬ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ laˇ ve, haˉ k'oˍ lonˉ, hk'aw hk'oˆ lonˉ tehꞈ la ma miˬ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ laˇ ve, miˬ k'oˍ oˇ ve aꞈ g'a mawˬ-a ve chi awˬ hk'e, ngaˬ ve awˬ to chi meh aˬ miˍ hk'e le awˬ haw chi uˉ te-a laˇ ve, hteꞈ chiˉ maˇ te kuiˬ shiˍ. Teˇ pawˆ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh, oˇ hk'aw ve aꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ-a ve tehꞈ ngaˬ yuˬ-a. Teˇ pawˆ le Yeˍsuˆ awˬ meh aꞈ cuˇ leh g'aꞈ piˇ ve, awˬ to kaꞈ gawˇ te nyi ma kaꞈ sha jaˇ ve oˇ teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ-a leh, Te leh taˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ zuhꞈ chi ve awˬ hk'aw zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ naˬ hk'aˇ suh k'ai k'ai laˬ laˬ te leh, cawˬ laꞈ mehˍ paˉ awˬ liꞈ dawˬ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ dawˬ hpi taˆ leh, chi hk'e te k'ai k'ai laˬ laˬ naˬ hk'aˇ suh chi hk'e te laˬ chehˇ ve aꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve k'oˆ ma. Te leh, oˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aˇ suh lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ a ve law mehˍ, maˇ daꞈ ve kanˉ taˇ te k'oˆ leh, ngaˬ hui ve ciˇ caˬ awˬ hk'aw lo ciˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le maˬ kaꞈ. Te leh, hk'aw sheˍ lawˬ sheˍ hpaˇ niˇ haiˬ shaˍ taˍ k'oˆ ve hk'e, nehˇ maˇ chaw yaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi, chaw yaˇ hk'a yehˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve, te leh tiˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law. Oˇ hk'e liˇ ngaˬ g'a mawˬ ve, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e niˇ haiˬ chehˇ kuiˬ aꞈ chi ngaˬ ca k'ai cawˇ ve k'oˆ ve ma. Maꞈ yaˇ tiˉ tiˉ laˬ ve chi ngaˬ ngaˬ leh te laˬ ve maˇ heˆ. Leh a, ngaˬ meh oˇ yaꞈ k'aw ceh aˬ, niˇ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ceh aꞈ, oˇ yaꞈ suh laꞈ sheh g'a chaw cawˬ pehꞈ hk'e te leh huˉ nyi ve, te oˇ laˬ laˬ leh awˬ leh meuˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh leh ve nyiˇ g'aˇ, saˍ laꞈ awˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma awˬ hk'aw kaꞈ, ha laꞈ, cawˬ yawˇ yehˬ hk'aw, iˉ buˆ mvuhˇ leh liꞈ hkawˇ k'a maꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Luꞈ lehˬ luꞈ ehˉ oˬ, niˇ ve yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ luꞈ ehˉ oˬ, mvuhˇ hpi awˬ hk'e zuhˇ beh leh vaˇ hpi kuˬ a leh awˬ hk'aw cawˬ hk'e hpa piˇ nyiˇ ehˍ tiˉ tawˍ a leh, kiˇ buˆ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ kaꞈ hpa piˇ nyiˇ ehˍ ve tiˉ beh a ve. Te leh, liꞈ hkawˇ k'a maꞈ k'oˆ leh, a, nawˬ kiˇ buˆ ngaˬ maˇ te puiˉ, tiꞈ tiˉ k'o a tcuhˉ tcuhˉ te puiˉ a k'oˆ ve, tiꞈ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, hk'e ceh g'a shiˍ aˉ ve, awˬ leuˉ maˇ shiˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi aꞈ maˇ g'a shiˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve, suh teˇ caꞈ naꞈ g'a hpuˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ g'aꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ ga leh maˇ loˍ g'a ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ geh ca ceh g'aꞈ suhˍ puiˉ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o piꞈ laˇ-oˬ. Maˇ suhˍ puiˉ paˍ k'o kaꞈ maˇ piꞈ laˇ g'a meuꞈ chehˇ ve, k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, ca caˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Miˇ yaˇ k'awꞈ a k'o miˇ yaˇ dawˆ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi haꞈ yuˬ a ve chi hk'e, miˇ yaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ, ha k'aˉ kuiˬ suhˍ la ve, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ ve yehˬ suh g'a chehˇ a ve kaꞈ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ te leh ngaˬ ve cuˇ yiˍ aꞈ te leh g'a chehˇ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ leh g'a chehˇ a ve yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ, a nyi chi hk'awꞈ aˉ suhˆ suhˍ a pa htaˇ, ngaˬ chi hk'e hpu teˇ shiˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve k'oˆ ma. Hpu heuˆ gaˇ jaˇ chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ heuˆ gaˇ le k'oˆ k'o, hk'e chaw pehꞈ chaw tcuhˉ haˉ chaw haˉ pa te tuˬ ve awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ a tcuhˉ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ gaˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te leh, oˇ teˇ hkui htaˇ suhˍ a pa htaˇ bon taˍ lawˬ ve, teˇ hkui nyiˇ ha pa htaˇ hpu kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ lawˬ ve hk'e le, ngaˬ kuiˬ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi k'o ngaˬ g'a yeˇ-oˬ ve. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ awˬ to lehˬ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ mvuhˇ liˇ ciˇ caˬ awˬ hk'oˆ hk'e te leh sheh k'ai tcuh laˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ ve a loˍ aꞈ k'o, ngaˬ awˬ to chi hk'e liꞈ kaꞈ maˇ suhˍ leh, te tuˬ ve kaꞈ dawˇ maˇ dawˇ tawˆ ehˉ hpehꞈ laˇ ve taˍ te htaˇ te tcuh laˇ htaˇ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ te leh chi beuꞈ teˇ k'o a tcuhˉ tcuhˉ te puiˉ la-oˬ ve le. Chi hk'e te leh chi hk'e te sheh k'ai leh chi hk'e te maˍ daꞈ leh awˬ taw awˬ taw k'o, yawˇ hui ngaˬ hui awˬ nyi ma ca hkui-e hui laˇ hkiˆ-e, yaˇ daꞈ-e hui aꞈ, Liꞈ hpu taw hk'e te g'aw k'ai tcuh leh awˬ hk'aˇ suh hpiˍ g'a kuiˬ k'o hk'e te g'aꞈ hpiˍ leh, chi hk'e te k'ai chehˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ ciˍ shehˍ hpaˇ tehꞈ, yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh te htaˇ chi awˬ hk'e, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw ciˇ loꞈ e tuˬ ve awˬ pon yawˇ shiˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ a shaꞈ chi hk'e hpehꞈ la htaˇ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ chi hk'e g'a te chi, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, hk'e te teˇ yoˬ.